тренер Анатолий Викторович Сергеев и его воспитанники. Секция рукопашного боя. Физкульт, привет!